Mae ein amgylchedd naturiol mewn trafferth, ac mae arno angen eich help chi. Rydyn ni am glywed eich syniadau ar sut y gallwn ni gyd greu dyfodol mwy cadarnhaol I natur ac I ni. Rydyn ni gyd yn rhan o fyd natur, nid ar wahân iddo, ac mae'n hanfodol I fywydau pawb. Rydyn ni'n dibynnu ar natur, o'r air rydyn ni'n ei anadlu, y dŵr rydyn ni'n ei yfed, i'r bwyd rydyn ni'n ei fwyta. Rydyn ni hefyd yn gwybod bod cysylltu â natur yn wych ar gyfer ein iechyd corfforol a'n iechyd meddwl. Ond mae'n gweithredodd bob dydd yn cael mwy o effaith nag sy'n hysbys I ni, ac mae angen I ni newid nawr cyn ei fod yn rhy hwyr. Mae pryderon am weithredu dros ein hymgylchedd naturiol wedi bod ar gynnydd dros nifer o flynyddoedd, ond mae'n bryd dechrau sgwrs genedlaethol ynglyn â sut mae ein ffordd o fyw a'n dewisiadau yn cael effaith ar natur, yng Nghymru ac ar lefel fyd-eang. A beth gallwn ni ei wneud I leihau'r effaith hwnnw? I ddechrau, rydyn ni eisiau ymchwilio I ganlyniadau'n gweithredoedd. Pa ddyfodol ydyn ni am ei weld ar gyfer amgylchedd Cymru? A beth mae hynny'n ei olygu ar gyfer y ffordd rydyn ni'n byw nawr? Mae natur a ni eisiau gwybod. Sut allwn ni newid y ffordd rydyn ni'n teithio ac yn defnyddio yni, neu'r bwyd rydyn ni'n ei dyfu, ei brynu a'i fwyta? Sut allwn ni wneud mwy I ddiogelu natur a lleihau effeithiau newid yn yr hinsawdd? Pa wybodaeth fydd yn ein helpu I wneud penderfyniadau gwell I ddiogelu'n hymgylchedd naturiol? Gallwch chi helpu I lunio dyfodol ein hymgylchedd naturiol a helpu I greu Cymru well ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Mae'r dyfodol yn dechrau heddiw. Ewch I naturani.cymru I gymryd rhan yn y sgwrs genedlaethol. Mae'n bryd I ni weithredu nawr, gyda'n gilydd, a chael effaith gadarnhaol ar ein dyfodol, ar gyfer natur a ni.